Cirkus je u gradu. Gdje je naš mali klaun? A njegovo ime je... Bumba ima pticu koja govori. Bumba kiwi. Halo kiwi. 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 Ok. Scooby-Doo. Bobisco. Noni kiwi. Scooby-Doo. Scooby-Doo. Noni kiwi. Noni. Scooby-Doo. Scooby-Doo. Noni kiwi. Kiwi. Scooby-Doo. Scooby-Doo. Bravo, kiwi! Scooby-Doo! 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 Hey, Bumbaloo! Papa! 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 Come on, Papa! Papa! Popa je dobar u brojenju. Papa! Magico! Noni, Papa, noni! Čim-čam. Opa, voilà! 2. Papa. Ok. Noni. Papa. 2. Ok. Papa. Hey. Hey, bravo, Papa, bravo! Bumba. 2. Narančasta kruška. Ne! Plava kruška. Ne! Roza kruška. Ne! Zelena kruška. Popa je spretan majmun. Medidić Tedi. Opa! Bumba igra biljar. Opa, voilà! Toki. Bravo! Toki, hop! Moramo se pozdraviti s vama. Bumbaloo! Vidimo se sutra, Bumba. Bumbaloo!